Патшалӑх хыснине укҫа-тенкӗпе пуянлатас тесен вилекенсен йышне чакармалла. Пӗр-пӗринпе пачах ҫыхӑнман пулӑмсем пек туйӑнать пулин те республика илпеклӗхӗ ҫынсен хисепӗнчен те килет. Ҫакна эпир правительство ҫуртӗнче иртнӗ ятарлӑ канашлура пулса пӗлсе килтӗмӗр. Эрех-сӑра калӑпӑшӗнчен чӑнах та нумай килет. Пӗрре ӑна сутса патшалӑх хыснине сахал мар укҫа кӳме пулать. Тӗслӗхрен, ӑна сентресене ҫитернипе юлашки 9 уйӑхра 1 миллиард та 340 миллион тенкӗ тунӑ. Чӑваш Енре юхтарнӑ эрех-сӑран ҫурри республика тулашне ӑсанать. Ҫав вӑхӑтрах ӑна ӗҫме пӗлменнипе ҫынсем сарӑпланнӑ 592 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Савӑнтаракан шӗвекӗн тӳнтерӗпе пархатарне шӗкӗлчекенсем халӑх патне пахалӑхсӑр эрех-сӑра ҫитмелле мар теҫҫӗ. Ун валли ЕГАИС тытӑмне кӗмен, эппин тӗрӗслев витӗр тухма хаяр шыва сутакансене тупса палӑртмаллах. Саккуна пӑсса вӑрттӑн тупӑш тӑвакансен йышне ҫак 9 уйӑхра йӗрке хуралҫисем 100 таран чакарма пултарнӑ. 6000 литра яхӑн наркӑмӑшлӑ эрех-сӑрана суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнчен те кӑларнӑ. Пушаннӑ сентресене вара Чӑваш Енре юхтаракан эрех-сӑрапа тултармалли кӑна юлать. Вара вырӑнти усламҫӑсен тупӑшӗ те ӳсмелле, унпа пӗрлех патшалӑх хысни те налуксемпе илпекленмелле. Сарӑпланса пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ те иксӗлмелле. Пурне те ҫырлахтарма пултаракан ӑслайӑн тепӗр паха ен те пур. Санкцисемпе ҫӑварлӑхлама тӑрӑшакансен ӗҫмине туяниччен хамӑр патра тунипе улӑштарни савӑла савӑлпа ҫапса кӑларнипе танах хамӑр экономикӑнах уралантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.